Dusubiye kubaha mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese adukurikiye kuri iyi mboneshakure ya Hejuru TV aho muri hose muri uyu mwanya turi kuwa mbere kw'igenekezo rya 10 Ruhuhuma 2025 turabahaye kaze muri uyu mwanya w'amakuru agezweho mugiye gukurikiramo vyinshi birabana na politike n'intwaro birabana n'umutekano agateka kazina muntu hamwe no ubutungane. Ni ingingo nyinshi rero twagiye tubategurira ko amakuru mu kanya gato y'ingingo nkuru tuza kwibandako. Mbere yuko tuzibagezaho rero reka tubaramutse kandi tubaha ikaze mwe muri mu bice bitandukanye imbere mu Burundi yaba mu ntara no mu bisagara bari mu bihugu bihana imbibe n'u Burundi namwe mudukurikiye turabahaye kaze tubahaye kaze kandi abadukurikira bari ku mugabane wa Afurika mu gice c'ubuseruko ic'ubumanuko ic'uburengero hamwe n'uburaruko n'abari ku migabane ya kure mwese turabakengurukiye cane kandi namwe turabahaye ikaze ko mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho iminsi yose. Mu nkuru rero tuza kwibanda ko nizi zikurikira. Vyayangaye muri CVR yandayicariye abakomiseri babiri baherutse guhunga igihugu akaba ari hari hatanzwe n'itegeko ryo kubafata ryavuye kwa Perezida Ndayishimiye. Uko vyoba vyaragenze kose nivyo bariko barahunga muri aya makuru rero byose twabibateguriye. Ntuze gucikwa n'iyo nkuru ya mbere tuza kubagezako. Yindi nkuru ya kabiri nuko abasirikare bari muri Republika Iharanira Rusangi ya Kongo bariko bagabisha ko batazosubira kwemera ko babatware telefone zabo. Turaza gukurikira rero ishavu ry'umusoda umwe yagize ico avuza ko rero bagiye kugumuka. Naho ibindi bigiye bitandukanye tuza kwibanda ko hari umubikira yatowe ikiziga amanitse ku mugozi mu cumba araramwo aho ni Makamba. Iyi nkuru nayo ntuze kuyicikwa harimwo vyinshi bitangaje kandi bibabaje cane. Mu mahanga rero turaza kwibanda muri Republika Iharanira Rusangi ya Kongo hari umupastori mukuna yamenyekanye cane Kongo mw'ishengero Assemblée Chrétienne de Kinshasa ku munsi w'ejo yasenze Imana yisaba kurungika imivumo ku Rwanda. Mu majambo rero mabi cane yoba yarakoresheje muri iryo sengesho ryiwe nayo mukaza kuyakurikira muri aya makuru. Mu bindi bigiye bitandukanye rero tukaza no kugera muri Republika Iharanira Rusangi ya Kongo n'ubundi ku kibazo c'umutekano muke urangwa muri Nord Kivu. Vyonda kuri subscribe canke s'abone niba utari wafyondako wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru yose tubagezaho. Bamwe bati ngo muntu ukibona ibi bikorwa n'akarwi karongowe na Ndayishimiye ukaja ngaho ukaba mpemuke ndamuke ngo amaherezo azobayo. Menya abarundi badafise ibibanza nibo benshi iga gukora ibindi mureke Ndayishimiye byose avyifatire mu minwe nk'ubu aba babiri babaye impunzi. Imana ni nziza ubona Varisito nawe yoba impunzi na Ferosi ingene mu ndwi mwo baba batanguye kwiyumvira neza ngo bizoza buke buke. Iyo ni commentaire hamwe y'umuntu yoba yarahejeje kubona inkuru y'abakomiseri babiri baherutse guhunga igihugu. Muti vyagenze gute? Abo bompi nabo muri CVR basokuru nibo bavuga ngo agati gateke amahwa karimena kuva umurwi wo kuvugana ukuri no kunwanisha abarundi CVR ugiye mu minwe ya Petero Claver Ndayicariye abatari bake bawufata nk'umurwi wo kuryanisha abarundi kurusha kubumvikanisha none indyane zihereye muri wo wonyene. Amakuru twari tumaranye iminsi avuga ko zuguruzuguru iri hagati ya Petero Claver Ndayicariye na bamwe mu makomiseri bagize CVR n'abakomiseri babiri Aloyizi Batungwa nayo na Noe Clement Nziza bavuye batumwa ko mu biro vya Gérase Daniel Ndabirabe ubona umukuru w'inama nshingamateka. Gérase Ndabirabe yoba yarabagirije guhemuka canke trahison no gusumira urusaku ikindi gihugu na intelligence avec une puissance étrangère aca bategeka gutanga imihoho. Ntivyatevye kuko ku wa 15 kwezi kwa mbere 2025 Gérase Ndabirabe yasohoye itangazo risaba abifuza kuja muri CVR gutwara amadosiye yabo mu nama nshingamateka. Iryo tangazo riratomora ko hari mu ntumbero yo gusubiriza abakomiseri babiri n'ahatabavuza amazina canke atomora ingene bavuye mu banga ikiringo cabo kitarahera. Abo babiri basubirizwa harimwo Aloyizi Batungwa nayo na Noe Clement Nziza. Itegeko ryo gufata abo bompi uko ari babiri ryavuye kwa Perezida Ndayishimiye. Amakuru dufise yavuga ko mu ndwi iheze Perezida Ndayishimiye yitelefoneye umukuru w'iperereza General Defonse Habarurema amuha itegeko ryo guhagarika abakomiseri babiri Aloyizi Batungwa nayo na Noe Clement Nziza. Uba hariho n'umutegetsi yamenye ibanga abakomiseri babiri baca barahunga.
kuva mu ndwi iheze rero Aloys Batungwa nawe Clement Nziza ntibakibarizwa ku butaka bwa Repubulika y'u Burundi. Aloys Batungwa nayo yafatwa nk'incabwenge Severe igenderako, mbere benshi bari biteze kumubona vuba ari n'umutegetsi akomeye mu ntwaro ya CNDD-FDD mu mezi aheze. Aloys Batungwa nayo yarazungurutse intara z'igihugu ari kumwe na Reveriyano Ndikuriyo, maze aja guha inyigisho zitandukanye indongozi za CNDD-FDD cari n'ikimenyetso kitabesha c'ubwizigirwa yarafise muri uwo mugambwe. Nawe Clement Nziza yari pastori nawe akaba yari n'icegera c'umukuru wa Severi, uyu nawe yari yafatwa nk'ibindi vyegera bitari bike mu nzego z'u Burundi. Uno musi ni ivyegera bijejwe kuboneka kw'ifoto gusa no gukomera amashi ingingo za shefu mukuru. Kuba mu gihugu rero kitagendera ku mategeko ntivyoroshe namba, ngo umuntu arumva abarenganwa, abatukwa, abaganzwa, abanyuruzwa, abicwa, ariko akinumira we akama yibaza ko ivyo vyose vyerekeye bariya bandi, ngo umunsi umwe akaza abona nawe avyutse yitwa umwansi w'igihugu. Uko niko bigendeye Aloys Batungwa nawe Clement Nziza, ngo niko bizaganira n'abandi benshi bidibamiye mu maraha n'agacerere. Iyi nkuru rero tukabandanya no kwitozwa ko na cane kuco abo bakomiseri bakoze catumye bashavurirwa gutyo kugeza rero naho bahunga, ariko mbere yuko bahunga hakaba hatanzwe itegeko ry'uko bafatwa, bitanzwe mu itegeko na Varisito Ndayishimiye. Hari ayandi makuru rero, ni inkuru ibabaje cane. Makamba hari umubikira yatowe ikiziga amanitse ku mugozi mu cumba araramwo. Uwo muhisi yari mu muryango w'ababikira bari mu kigo cabo kiri ku mutumba Buheka, zone Kazirabageni, muri komine Nyanza-Lac. Nyakwigendera akaba yari afise imyaka 32, yaravukiye ku mutumba Ruvumu, komine Kayoko, mu ntara ya Mwaro. Amakuru dukura muri ico kigo amenyesha ko bagenzi we batanguye kugira amakenga babonye icumba ciwe kigumye cugaye kuva ku wa gatanu kw'igenekezo ry'indwi Ruhuma 2025, umunsi ukurikira ngo ntiyigeze asohoka. Bamaze kudodora ntiyitabe, niho abajejwe ico kigo baciye biyamaza abajejwe intwaro be n'umutekano muri komine, maze batanga itegeko ryo kubomora baciye muri plafo. Niko gusanga uyu mubikira ari ku kiziriko ku gitanda ciwe yamaze gupfa. Nta rwandiko canke urwete bigeze babona yasize. Ababikira bagenzi we n'umusaseredoti mukuru bamenyesha ko uyu mubikira yari asanzwe banye neza n'abandi, mbere akivugira make. Abajejwe umutekano bakamenyesha ko babandanya amatoza kugira ngo bamenye imvo z'urwo rupfu rwababaje abantu benshi, ngo kubona umubikira yiyahura. Ngo ndasaba Imana kurungika ibiza bidahera mu Rwanda, imvura nyinshi, amasazi iduke, inkukura nyinshi, isitagurika ry'imisozi, za Nyamugigima, diyare, ibice bicike mu Rwanda. Ayo ni amasengesho Pasiteri Pascal Makuna yoba yaravugiye mu gikorane catunganijwe mu gihugu cose mu kwereka Imana amabi u Rwanda ruri gukora i Kongo. Pasiteri Makuna rero yamenyekanye cyane Kongo umwishengera Assemblée Chrétienne de Kinshasa, aho ku munsi w'ejo yasenze Imana yisaba kurungika imivumo ku Rwanda. Ayo masengesho rero yiwe yavuze ati: ndasavye Imana irungika inkukura mu Rwanda, za Nyamugigima, amasasi itagurike, habe ibiza bitavanako, diyare, ibice bicike mu Rwanda. Amasengesho rero akaba yaraye abaye ejo kw'igenekezo ry'icenda Ruhuma 2024 mu gihugu cose ca Kongo, kugira basengera igihugu ca Kongo mu u Rwanda ngo ruriko gukora muri Kongo, ariko bavuga nk'uko rero vyaheruka gushikirizwa n'umushikiranganji w'ubutungane Constant Mutamba. Amasengesho ngo bayakoze kugira ngo basengere igihugu, maze amashikanwa azova amashigika ingabo za Kongo FARDC na Wazalendo bahanganye n'umuhari M23, dore ko n'abandi bari babashigikiye harimo ingabo za SADC, abacangiro, hamwe n'iyindi mitwe myinshi yoba yarabasize igahunga itaye urugamba. Tukiri aho muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, abasirikare bo muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo bagabisha ko batazosubira kwemera ko babatwara telefone zabo. Hamwe mu basirikare bari kurwana mu ventura muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaraye twandikiye asaba ko tumufasha gushikana ubutumwa ku batwara igisirikare cy'u Burundi. Sodari akavuga ko hatanzwe itegeko ryo gusubira kwaka telefone abasoda b'u Burundi bari muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. Yagize ati: hano hatanzwe itegeko ryo gusubira kutwaka telefone, hariho bamwe bamaze kuzakwa, twebwe
ntibaraza iwacu, ariko nagira nkubwire ko njewe tawuzonyaka telefone niguriye mu mwaka weze baradutwaye telefone zacu turanuma, icatubabaje n'ingene mu bagwana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari twebwe twenyene batse telefone kugeza naho imbonerakure na wazalendo bagumana telefone, umusirikare w'igihugu akaba ari we atari kuriwe telefone nk'uko womengo turi imfungwa. Urazi kuba udashobora no kumenya amakuru yawe kandi uri serugo, iza mbere barazitwaye twaraguze izindi, ubu ntidushobora kwemera ko basubira kuzidutwara. Ndagusabiye dutangire buno butumwa kwa General Prime Niyongabo, jewe uzoza kunsaka ngo ndondere ko telefone nzomutera grenade, ubwira Prime ko adahagaritse ivyo bintu agiye gutahana ibiziga vy'abaofisiye bazoba bishwe n'abasoda, ko wumva ari vyiza naze hano dusangire urugamba, hanyuma amara umwaka atavugana n'umuryango, nimba we nyene atavyo yoshobora na twebwe ntavyo dushoboye, kurya adakunda umuryango wiwe, kurya akunda umuryango wiwe niko na twebwe dukunda imiryango yacu, twese turi abasoda b'u Burundi, uko ashaka kudufata nawe ariko nawe yifata, indongozi nziza mu gihugu ibaho nk'uko abasoda bayo babayeho, turasavye ubu butumwa bwacu ubutange ukunyene atacu ukuyemwo kuzoba ukoze. Ubwo rero ni ubutumwa bw'umusirikare uri muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, hariko agabisha Prime Niyongabo ko atazosubira kwemera ko batwara telefone zabo, ngo hako kugira yitange ngo yotera grenade ngo abashefu biwe bamurongoye. Murumviriza rero ko abasirikare muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo boba barakaye cane. Nyuma y'ukwezi rero ahitanwe n'intambara ziri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, umusirikare Richard Irakoze ashingurwa ku wa kabiri w'ejo. Uyu musoda akaba agiye akiri muto. Richard Irakoze yavutse mu 1999 ku mutumba Gihinga mu gacimbiri ka Nyakagoro, komine Kayokwe mu ntara ya Mwaro. Mu gisoda rero hakaba handitswe ko ava mu busoro bwa Bujumbura, yinjiye vuba mu gisirikare acarungikwa kurwana na M23 muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. Kw'igenekezo ry'umunani ukwezi kwa mbere niho deuxième classe yakoze Richard yicwa mu ntambara zo muri Nord Kivu, naho ikiziga ciwe catanywe kare mu Burundi, abiwe rero ntibahawe n'uruhusha rwo kumushingura nk'uko tumaze iminsi tubivuga. Ibiziga bitari bike rero birabitswe mu mafirigo yo mu ikambi DCA Pacifique batazira Guantanamo. Igisoda rero kikaba gishaka kunyegeza ko abasoda bacu bariko barahonera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, maze ku munsi kigashingura batanu canke munsi yabo kuva kuwa mbere gushika kuwa gatandatu. Ni gutyo Eric nawe amaze hafi ukwezi kose muri izo firigo. Deuxième classe Irakoze Richard akaba azoshingurwa kuwa kabiri uza igenekezo rya 11 Ruhuhuma 2025 mu itongo ry'abapfuye ku Mpanda. Twarahuje n'umuryango w'umuhisi, Imana iwube hafi muri bino bihe bitoroshe, turamwifurije n'uburuhukiro bwiza umuhisi. Tukabandanya gusaba ko hoshigwaho umunsi wo kunamira abasirikare b'u Burundi bariko barahonera muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. Umusirikare w'igihugu aguye ku rugamba ntabateye isoni, arasezeranwa iteka, niko binasabwa n'abantu benshi kugira ngo azobeho umunsi wo kubasezerana iteka abo bose. Abaryango b'umusirikare Muheto Fiston yari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bariko batakamba igisoda kibaha amakuru y'iwabo. Ni umusirikare Muheto Fiston avuka muri komine Vugizo mu ntara ya Makamba, bo bakaba bavuga ko yinjiye igisirikare muri 2023 acararungikwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kurwana na M23. Abo rero bakaba barahawe amakuru na bamwe mu basirikare bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muheto Fiston yarashwe hagati y'amagenekerezo y'indwi n'9/0 2025. Bababwiye ko Muheto bacikaniye ko bariko baramwegeranya. Mu minsi rero yakurikiye, abaryango ba Muheto Fiston barishikiye mu biro vy'igikuru vy'igisirikare Bujumbura kubaza amakuru y'iwabo. Mu gisoda rero barabakariye cane ngo bariko baragumura mu gukwiragiza ibihuha, bahavuye rero batuma n'umusirikare mukuru ngo bababarize aho barishuwe ko igisirikare kizobahamagara, ariko bararindiye barabura, mbere baranaterwa ubwoba ngo bavuge uwabahaye amakuru. Ukwezi rero kuraheze, abaryango ba Muheto Fiston babwiwe ko uwabo atakiri muzima, ariko baracumukuye ntibazi ico bariko bufate. Baravuga ngo none ga yemwe tuzagandara kugeza ryari? Igisoda kirekera agahinda nk'aka mu miryango gute? Coba kimeze gute? Abatwara igisoda nta n'umwe ngo ashobora kwibaza ibintu nk'ibi bishikiye umuryango wiwe agahinda vyotera. Kurundira kunyegeza ukugena abasirikare bariko barahonera muri Kongo bituma igisoda cizegwa n'ukuntu guteye isoni.
ngo turabisubiyemwo ngo abasoda baguye ku rugamba ntibaba bateye isoni birababaje kubona igihugu c'abarungitse kitabunamira kunyegeza n'ivyabaye ntaco biriko birafasha isi y'uno munsi rero itandukanye n'ibihe internet itabaho vyose ubu biraja habona ibisi binyegezwa kubika ibiziga mu mafirigo ukwezi kurenga aho kuba imiryango ikabishingurana iteka nta teka na rito riha abatwara igihugu c'u Burundi ivyo rero bikaba vyanditswe na Pacifique Ninahazwe mugera Afurika y'Epfo iganiriye abasirikare bayo bo baguye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Perezida Ramaphosa we yavuze ko agiye gutahana ingabo ziwe murumviriza ko rero ubwo abandi bari gufasha FARDC ya Felix Antoine Tshisekedi bo bariko bunamira abasirikare babo akarora naho muri Afurika y'Epfo ariko mu gihugu c'u Burundi co bisa naho ari kirazira tukengurukiye mwe mwese mwari mudukurikiye muri aya makuru mbasabe kugira ngo ntimuze gucikwa n'ayandi tuza kubagezaho uyu munsi wose tuze kubana fyonda kuri subscribe canke s'abone niba utari wafyonda ko wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru yose tubagezaho iyi ni Imboneshakure ya Hejuru TV mane bahezagire